مشتاقين أربيا لونجا مشتاقين ترى عندنا. Ane ta michchee hagaa uutta harggee heeran inttindaagaayyo asata taani heeraappe woossa wottido gishshawu xoqollidi tamaa xuugganaayyo xoqollanawu baysaaya neeni ta geeduwa baacaa akkada. Ee yiiddi doosona. Yani asatikka yoosona. Hay Xoossoo Xoossoo be'a ta odishin ta michchee taani ini gallassi nena mashshaa xuuggennan de'ishin qanxxoppa giishin neeni hagaa sussaa yeechchaa neeni qanxxidoogee hagaa be'ay i ha'i hanidobaa ubbaa be'aasa gidikki hay hagee hay simi hagaa hay hagee shemppuwa naagida uuttaattenne de'uwan wottida uuttaa Xoossaappe garssan nuna naagidaagaa shin hay ta odishin neeni qanxxada gidikki mashshaa taman xuuggennan de'ishin indegana qassi shalkkiya shoodiraa uutta garssaa caddidobaa ubbaa taman xuuggidi yaatidi simmidi oorattaban oottana giishin wogaaciya ta mashshaa unccaagaa efissiyoogaa ubba galla erikki taman xuuggiyoogaa erikki xaragiyoogaa erikki hegaa xaragada biittaa uuttaa xoqollidi xuuggirggidi oottiyoogaa shin ne ha'i hagaa ne qanxxoo mashshan qanxxoogaa gidenne hagaa ta uuttaa wurssay ta oyqqana ga odishiina gidenne ne xaysissidoy ne xaysissiyo hagee simi hay ta odishiina gidenne ta odishiina hay wurssenne simi nuyo haniyo bidey ay awu baana diyo hay ta worido haaxay i hay ha awaynne iray giigennaagaara ay wode i gakkanaakko ay eray neeni? Gash Balaachcho ne giidoogee likke Xoossoo ne giidobay hano taani aappuna go'ettiyo uutti hagaa ta tana gidikkettenne hagaa mooridaara naati erennan diiddi qanxxiis hagee taappe hanidaba gidenna Xoossi giidobay hano ta hagaan aappuna go'ettiyana ta naata ta ayssanawu tamaarissanawu hagaappe ta darobaa go'aa demmayshin hagee erennan hanidabappe attin ha'i hagawu aybi kehee waatanee ishshi hagaa ta erikke ta ishawu ta qanxxabeekke hagee taappe hanibeenna hagaa ta baynnasan naati oottikkoppe attin ta xalla hagee gidenna hagaassi ha'i nuyyoo ayba mabte kehee ayba waanane ishi waatane hagaa nuuni hagee taappe hanibeenna ta ishawu ta moorabeekke hagee i waanidi hanida. Lo lo ane nuuni Balaachcho balamooye yiyaagaa ane uuttaa hargge oykkidoogaa ane hachchi qaxaroy hachcha shin ane Hegaa ini galla gudda. Balaachcho ay malee lo''o lo''o ini galla qaxaruwa nuuni gakkana giidi yiida. Yaatiyo gishshataassi neegeenne qohetay nuugaa. Markkee ay malee loodeeti payyee pilaatee loodeeti saatiya bonchchidi yiido gishshatawu bexaam galataysi hanno beykketi intte be'iyo inttineeyyo limaa saratanyakka ta qaxara wottido gishshatawu i yaanawu de'iyo gishshataayyo xoqollidi simi ubbaagaa idenne harggee o issi zawi zaaridi tamen xuuggin beeta i yees ta xeesa wottido gishshatawu yaanawu dees aybanne metoy baawa issippe saatiyara yiido gishshatawu galatays. Balaachcho hagaa nuuni akeekidi xeelli be'iyakko harggee i aybakko eridi in qassi oottiyabay diyakko iray bukkiyakko qassi hagee guyye simmidi aacanawu danddayees. Hagaa maramari makkennan de'iiddi waatidi shoddanee shoddanawu danddayettennaagee. Ira xayo ta ishawu gash Marqqee hagee harggiya ayyo hunetay hargge i gidiyoogaadan limaa saratanyaarakka daruwan nu taraddayettidobay de'iyo gishshatawu hagee i koyiyoobaa xoqollidi taman xuuggiyoogee ayyo zawa gidiyo gishshataayyo harggiya ira xayo gidenna hagee ira xayo gidenna iray xayidoba gidiyakko simmidi aaciyo hunetaykka ne giyoogaadan de'ees hagee betikikkil harggiya ayyo hunetati doosona hegaa limaa saratanyayyo de issippe atraddaayettana. Talallabettanawu danddayiyye garssan woy danddayi? Harggiya giyogee lakka hagee taani giya bayddakka naa"u heezzu gadeyan be'aas be'ada hagee ira gaasuwan hagaatto hanis yaagada daruwa coogada aggaagaas ha'i hagee hargge gidiyaba gidikko yaw nena gakkaagee nuna gakkaagaa gidiyo gishshawu nuuni shodettenne. Aykko baawa ane ne wontta giyogaadan harggiya limaa saratanyay nuuyyo ta odidoogaa maaraani nu oottishin saatiyakka tanaara i qaxaxaretti uttido gishshatawu i bessido maaran nu bookkishin i yaanawu dees intte oosuwa doommite. Ishi. Ay male asham asham wolqqaa immo inttiyo. Ay mala ato balacho lo. Astango lo lo deti. Salame lo. Godaa wolqqan loopatti loopatti loopatti. Shilo. Siyasi በጣም galatays ini gallassi uutta harggiya xeelliyagan neeni odido maaran ammistilaandiyan tanaara oottiya asatakka hageeta beekki shiishshada oosuwanne oottayda days saatiya bonchchada yiido gishshatawu በጣም galatays nuuppe attiya misteeketi de'ikko simi neekka bessana mala ta gabbazido hegaassa. Ootite ootite. አቶ በላቸው በጣም galatays neeni ta giidoogaattuwakka denaardi አንድ ለአምስት ያተተካ ሰዓትን shiishshido gishshawu galatays ha''i gin ane masariya ay ay shiishshadi tana shiishsho gomaara ay ay masariya shiishshadi. እሺ አካፋ ዛቤያ ሲምኔ odido maaraadankka zaabbee hagiyo shoodiray hagiyo akaafay hagiyo porkkay hagiyo wodoroy hagiyo baacay dammo albeene hagiyo ubbabaa giigissa wottaas kibirite hagiyo በኋላ ne giido alkooliyakka hageeyo shiishsha wottaas lanqqiyan dees aybanne metoy baa. አቶ በላቸው በጣም galatays neeni ta giido maaran nenaardiya አንድ ለአምስት ተካ giido qaxaruwan giido saaten shiishshidoogee wontta ne giyoogaattuwa ha oosuwaassi koshshiya massaareta ubbaa neeni kumetta shiishshidoogee በጣም galatsees. Haray qassi nenaara tanaara be'ido maarankka ne uutta harggiya ne iriporto maaran be'ida hagaa xalla gidennan dumma dumma harggetikka diyoogaa neeppe qassi hageeti tamaaridi bantta heeraani bantta emereeni diya uutta harggiya teqqiyo zadiya geeshshatettaa naagiyo zadiya tamaarana mala neeni ehido gishshawu በጣም galatays. Inttekka qassi waaneta gideti ato Tangga ato Marqos አቤት na hagaa ato Balachoy inttena intte matan uttidi bessiyo nunaara zorettidi inttekko iyo timirttiya loyttidi ekkite. Ayssi giikko uuttay qassi nuyyoo dirqqiya danddayiyaagaa miizzaa mannuwaassi maaddiyaagaa itimaa unccaa dumma dumma namisa saatiyan gakkidi kattaassi wastinna giyoogaa o keettay giyoogee uuttaa o nay giyoogee maayuwaa gees beni nu asay. ስለዚህ uuttaa bollan nuuni oottiyo oosuwa minttidi oottana koshshees inttekka mintti naagana koshshees dirqqiya teqqiyaba gidiyo gishshawu nu namisaa teqqiya quma gidiyo gishshawu uuttaa bollan yiya harggiya nu harggiyatto xeellana koshshees giyoogaa. ስለዚህ hagaattuwakka aagan hachchi be'idi ha'i nuuni uuttaa hagaappe shoddana shoddiri efiidi 50 በ50 giya 50 በ60 giya ollaa bookkana he bookkidoogaa efiidi moogana ha masaariya qassi oottido masaariya qa zaaridi nuuni xuuggana yaaniyode inttekka intte gaden hegaadan xidaatiya oosuwa oottiyoogan uutta garssan qassi katta sheeshshaa uttennaadan qassi uuttaa miizaassi yeechchaa qanxxiyode son oottanawu mashshan qanxxiyode he qanxxiyo mashshaa qassi ubbatoo walakkidi qanxxenna mala uuttaa qanxxiyo iqaa dummayidi oykkana mala i wontta inttiyo odo maaran hegaadan inttekka intte heeran intte sooni giigissana mala intte uuttaa limaatiya loyttidi oottana mala ha saatiyan hassayiseettes. Ha''i ha saatiyan Eraa'eelidoy intteyo tukkiya essana biikko intte nunaara oosuwa doommeettes giyo. በጣም galateettes ane naa"u asay intte biidi hini bagga uttiyo hanni maliyakka de'iyaaro baalimuyaara intte i bessiyo maaran shoddite ta hagan tangoora hagan shoddana iiti Israa'el ane biidi baalimuya yiidaagaayyo hoshkiinaagiyo tukkiya boggidi intte essite nu oosuwa bolli diyo gishshawu. Inttiyo wolqqaa immo. Biite እሺ እሺ biite ba Marqosa biikkineenga tageedo. በቃ ጊሬ በኋላ Naati daana koshshees. Waanidi harggiyakko xaphuwappe doommidi waani hayttaakko biyakko hagaa beete ha'i koyro xaphuwappe doommis. Xaphuwappe doommidi hagaa beete unkkuwa oykkiis. Hagaa beete unkkuwa musisiiddi garssan diya muuqiliya harggissiis. Muuqiliya harggissiyode waani qassi diya hini hayttay harggiis giyogaa. Hagan diya hagaara hum"uwara biidi hum"uwa garssan hum"uwa harggissiyode hinin diya bollan diya muuqiliya harggees giyogaa. Yaa simmidi ha'i hagaassi waanna gaasoy aybee giikko koyro hayttaa qanxxiyoogan hayttay gurbaappe yiis gurbaappe yiidi xaphuwa bochchiis. Xaphuwa bochchidi qassi yiidi harggee unkkuwa bochchiis. Unkkuwa bochchidi hagaa beete unkkuwa musissiis. Hagaa unkkuwa musissidi qassi garssan hum"uwa musissees. Hum"uwa musissi simmidi hinin muuqiliya harggissees. Hagaadan oottidi harggee oottiyo gishshawu hagaassi aybee waannabay massaariya nuuni xaqqamettiyo massaariya naagiyoogaa. Qassi ha'i hagan nuuni oottida hagaa simmi wurssettan hagaa yaa dentti efiidi mooguwa efaanaappe efiiddi. Hagaa biittaa kammana, biittaa barana. Ha sohuwan qassi harabaa tokkana, boynaa malaa tokkana. Hagee biittay dogana kanashan uuttaa ha sohuwan tokkettenna. Ha xaphoy hagee garssan musidi biittan xayana kanashan, harggiya mera dogana kanashan uutta boynaa tokkeettees. Hara zerettaa ootteettees giyoogaa. Yaatidi qassi sinttappe ha gadiya qassi laammidi hiniyaa efidi hagaa uutta maataa kessidi qassi harabaa oottidi dogettidi simmidi qassi uuttaa harantto heezzantto oyddantto layttan qassi uuttaa son tokkiyaabaa gidikko nu uuttaa sarottan naagana danddayettees giyoogaa. Ha''i hagaa qaxxetaa hannippe denttidi yaakko shiishshidi hanno biittiyo sohin zaarana. Hanno waatiri moogiyo efaanaakko xeessen wodiriyo gelissada qachchiyo zediyo bessuutii? Bessanawu danddayays. Ha''i biittaa bochchenna mala hagaadan wodoruwaa biittaara yaatidi aattidi hagaattuwa qachchidi biittaara gooshettenna mala dulliya gimmaashi parte tookko bare issi xeeraa he oyqqa. Issi xeeraa hagaara aattidi sa'aa bochchenna huneetan gooshettenna huneetan pude tookkidi efi aggeettees oyddu asay ta shiishshido asaa hagaassa. Silezi hagaadan tookkeettees giyoogaa. Ato Balaachcho, wontta bessido maaran siraatan ne andila missiyaara uuttaa harggadanchcha uuttaa shoddida. Shoddidoogaa qassi xiniqqaaqiyan hagaa moogiyoosaa ehaanaayyo giigissida. Ha''i qassi moogiyo ollaa bookkeettees. Ha moogiyo ollaa bookkanaayyo ne uuttaappe woysu meetiriya haakkidi ollaa giigissana koshshii? Qassi bookkiyo ollay qassi irzimetee woysa, adussatettay woysa gidana koshshii? Aakotettay woysa gidana koshshii? Ziqqatettay woysa gidana koshshii? Aawon bessiya qisimi nuuyyo baahilaawe meetiree baynna gishshatawu hagee hagaattuwa yaati lakkiyogee 50 santte. Tango! Ane hannin xisho xishachi kaliyo shoca. Uuttatikka guuxxiyageeti dariyageeti aakkiyageeti diyo gishshatawu 1 meetire giidoogaa gidana gidees. Hagaa be'a. Istta naa''a. Hagaa Marqqoosa. Shoca xishee hagan. Hagee 1 meetire giyoogaa. Uuttay orddiyagee lee'iyagee diyo gishshawu naa''ay issippe darabettiyageekka diyo gishshawu hegaassa sinttay qassi 2 meetire giyogee 2 meetire giyoogaa. 2 meetire istta naa''a. Hagee 1 meetire. Qassi istta naa''a. Hagee naa''antto meetiriya. Haaya hagan shigale shoca. 2 meetire giyoogaa hagee. Hagan shoca. Aaw. Ayya gidees hegee. Hegee gidees. Yaatiyode hinkoree likkenkka hannittuwa issi aynate yaana mala hannakka istta naa''a. Hannin shoca xishiya tango. Ane be'a istta naa''a. Hagee 1 meetire. Istta naa''a. Hannin shoca xishiya. Shoca giigissada shoca. Ollay zuubbarenna mala ayanenna mala. Yaati simmidi ha''i dugiya atusamaate haa kaya zaabba hamma. Dugiya xilqqetiya 6 santtimeetire giyoogaa bookkeettees. Waranne bubbuxuwa giyoogaa. Duge bookkiyogee 1 waranne bubbuxuwa xilqqetiya bookkeettees. Iqaa bollan inttinoppa oosuwa doommite ane ta bessana ta bessana. Ta bessay zuuriya hanno be hannippe aadhdhakka. Hanno yaatidi hannippe aadhdhe. Kosh ootta. Miichii. مشتاقين أربيا لونجا مشتاقين دورا. Kosimi wonta giidoogaadan 2 meetire ollay bookettiis. Ziqqatettay ayyo 66 santte giyogee 1 waranne 60 santte giyogee 1 waranne hagaa takkaaro mala 10 santtiya gujjiyogaa 1 santtiya gujjiyogaa giyogaa. Hegee ha'i lakka'iyode simi hagan bessays giyogaa. Hagaa hagee hagan istta hagaarakka hagaa beyte indegana hiniira qassi daariyankka hagaa beyte haga xaarakka hagaattuwa hanees. Hagaappe hagaa baggaykka qassi hagaattuwa hanees giyogaa. Hagaappe hin baggan uuttaa tookki ehidi yeggiyo oosuwa ootteettees. Ollaa xilqqetee likke gidiyogaadan hagaa gakkees giyogaa. Abeet. አታንጎ ማርቆስ በጣም lo'o ha'i nuuni tamaarido maaran ato balachoykka bessido maaran ikka tamaarido maaran inttenakka likke bessiis. 1 meetiriya aahotettan 2 meetiriya adussatettan dugetta ziqqatetta 60 meetiriyan hagee ollay bookettiis. Bookettidogaakka i nuna likki bessiyoogaadankka hagee likke. Ha saatiyappe doommidi intte oottido oosuwaas በጣም galatettees. Ha'i uuttaa ehidi hagaa moogiyo oosuwa ha'i ootteettees giyoogaa. Injitiya hanotaa godaa. Intte tamaarido maaran ollaa giigiis. Hagaakka shoddida qachchidi giigissida ha'i biittaa bochchennan hargge harggiya uuttaa koraakko aadhdhennan xiniqqaaqiyan sinttaara 2 guyyeera 2 oykkine shuppu oottidi ekkidi biidi moogi Oyqqoos, oyqqa. Aawo. Lo''o betam. Oyqqa. Kaassu dirggiya giddo. Hagee beete yan hagee beete ha'i miizzay miyabay diikko oshaara zaaridi yees. Hagaa deriyan oliyagabay diikkokka shittay qassi indeganakka hara uuttaakko kanttees. Hegaa kanttenna mala hagan moogidi xayssiyo wode hagaa biittaaskka aradda kiyees, garssa musidi atti aggees giyogaa. Uutta harggiya harggiya uuttaakko aadhdhenna giyogaa. Ha'i wora birshshi sinttaara uuttaa Lo''o, lo''o, lo''o. biittaa zaaridi ekka. Allaga biittaa koppa. Ato Balacho Abeet. በቃ ne shishotataykka lo''o neenkka lo''o nu tamaarido maaran ha'i hargganchcha uuttaa shoddida layyayida hagaa ehidi moogida immido irqetiyan immido xilqetiyan moogida hagaa goyiyodekka kadoy denttana danddayenna in shittaykka biidi uuttan gayttana harabaa moorana danddayenna miizzaykka maana danddayenna aybikka bochchana danddayenna ha'i loyttira ha'i nuyyoo attiya oosoy aybee eray? Ha'i nuyyoo attiya oosoy qassi hinini shoddido sohuwa xuuggiyogeenne he sohuwa bariyogeenne qassi hagaa iqaa meeccidi geeshshiyogee nuunikka meecettidi geeyidi nuna naxa oottidi maasaappe kare kiyiyogee attiis giyoogaa. Okay. Ishi. Hayt hayt. Iqaa ekkite. Iqaa ekkite hayt. Hayt. እሺ አቶ ባላቸው Abeet. ማርቆስ ና ha'i lo''o ተሳትፏቸው oottidi peedeta intte hagan tamaaridoogaa intte heeran intte shooruwan intte moottan intte naara arsso dereta hagaadan uuttaa hargge diyoogeeta tamaarissanaas hagaa mala tsidaate oosuwa oottanaas hachchi kumetta oosuwa oottira ha'i wurssetta kuushshaa bollan deettes. Hegeekka aybee giikko shoddiro sohuwan de'iya harggiya xaphuwanne harggiyanne in qassi nu oottido massaariyanne taman xuuggidi labalabidi naa''antto qassi nu oottiyo massaariya hara iqaakko aadhdhenaadan oottiyo oosuwa oottana geettes. ስለዚህ ha'i በላቸው ane buurata yeggikki. Hagan hara zerettay inttenenna mala hagaa yeggidi tamaa kibiritee hagiyo tamay hagiyo qirppitiya ubbaa hagaa aagaa maxidi haraakko talaalaafe gidenna mala tamaa oottiyo oosuwa buuraa gujjidi hagaani hagaa yaatidi xuuggi aggiyoogaa giyoogaappe harabi hagaappe simi tamaa ingidi oyttidi Carkkoy eetisenar. Biittay cacoo. Hagaa be'ite. Ane mashshaaduwa shiishshite wode hagaa qanxxidobaa ubbaa shiishshite. Bessite tamaa. Masaariyaa tuutiyaa meenna mala. Tuutiyaa tamay meenna mala baacaakka. Baacaa tuutiyaa akeekite. Xeeraa qanxxido sohuwan mizite. Loyttidi zaabbaa keemiza. Akaafaakka. Baacaa achchaa qanxxido gina miza. Tamaa inttena maana. Baaqqa hagaappe hin baggan alkooliyaa ekkidi hagaappe hin baggan wurssidaa giyoogaa. Biittaa zaariyoogaappe hari baa. Ha'i guyye biittaa ha xuugettida biratan simi guyye biittaa zaarite. Tamaa toyssekketi zaaridi. Tamaynne meechchees. Hekko gaashshe simi oosoy wuridoogawu ne galatiyoogaadan ha'i attidabay haattaa akkidi kushiyaa meecettidi alkoolee kaagiyo haattay kaagiyo kushiyaa meecettidi iqaa wontossi alkooliyan tiyidi nu kushiyaa meecettidi soo biyoogaappe tukkiya uyiyoogaappe hara baawaa. Baqa ha'i attida oosuwa inggidi iqaa koyroora hagaa meeceettees alkooliyan diya iqata ubbaa meeceettees haattaa meeccichchidi meeccido iqata wottidi simmidi ubbaakka haa zaabiya kaashiisha ubbaa haattay baakka ekkaya gujjala haattaa geeshshaas hegaa ane biittaa pitti gidiyagaa ega yaatidi meeccite ubbaakka issoy attenna mala iqay ha'i ha biittiyo bookkido iqay issoy attenna mala. Gees guyye zaara. Laaqa yaatidi hagaa meeccidi kushiya inggidi intte meessite. Issoy issuwa xeelli go'ees. Ekkana. Aggaaga do. Hegaappe hin baggan alkooliyaa giyo shiiqi uttiis. Iqa ane wontta iqaakka ha alkooliyaa shiishshite. Yaatidi ane iqati ane bessa. Iqaa bolli meettite kushiya iqaa bolli zaabbiya bolli akaafaa bolli bessa. Waanniya hanno hagee waanna ubba gallassi oyqqi kiyiyoogee biratay alkooliyaa bollan waanna go'ettiyoogee uuttaa harggiya aatti yeggiyay a yaatiyo gishshawu ekkikketi intte waaneeti. Inna ha'i wurssida Xoossi immo oottidaagee tukkiya uyanawu soo boos. Marqos በጣም አች gallassan intte አቶ ታንጎ አቶ በላቸው gaden uuttaa harggiya teqqiyo oosuwa bollan intte oottido oosuwas በጣም galatays. Intte shiiqido saateekka በጣም lo''o, intte oottido tibireekka በጣም lo''o. Hagaa xallan gidennan haratikka intte shooron hagaadan uuttaa harggiya bollan metoy diyoogeeta zoriyoogaanne tamaarissiyoogaanne tibiriya intte oottana mala ammanays. Qassi intte maasankka hagaa mala metoy merettiyo wode hagaa mala xinqaaqiya oottidi giigissana mala minttara zorays. Hachchi gallassaas intte oottido oosuwas በጣም galatays. Xoossi immo saro pe'ite. Aaho goshshanchchatoo taani limaate oosanchchaa Isiyas Daanel geetettays. Daamoti Gaale woradan Addis Siibay ቀበሌያን ግብርና ጽሕፈት ቤት ኃላፊነ ሰብል ልማቲያ ጥበቃን ልማቲያ oosanchcha geetettays. Hachchi አቶ በላቸው በየነ gaden uuttaa harggiya bollan uuttaa xaphuwa harggissiyanne muququliyaappe doommidi melissiya harggiya bollan waatiri teqqiyo ooso oottanee waatiri harggiya qanasiyo ooso oottanee giyoogaa oottidi goshshanchchatuura oottidi peeda. Ha oosoy qassi ubbasankka qaxxalana koshshees. Hachchi አቶ በላቸውይ ba goshshaa uuttaa harggiyappe dumma dumma geeshshatettaa oosuwa naagiyoogan masaariya geeshshatettaa naagiyoogan goshshaa geeshshatettaa naagiyoogan dumma harggida uuttata shoddidi moogiyoogan xuuggiyoogan ba goshshaa loyttidi oykkidi lo''o mirttiya demmiidi de'ees. Hegee qassi ubba goshshanchchatu matan leemiso gidana mala intte ubbaykka qassi intte goshshaa geeshshatettaa naagidi intte masaariya geeshshatettaa naagidi uuttaa harggiya hara xalee baynna gishshawu nu baahilaawe wogaan geeshshatettaa naagiyoogan a garssan sheeshshaa uttennan Masaariyaa qassi haaqa qanxxo inkuwan qanxxennan, unccaa qanxxo mashshan uuttaa yeechchaa qanxxennan, intte miizaassi mannuwaa immanaassi ekkiyo xaqamettiyo masaariyaa dummayidi, intte goshshaa geeshshatettaa naagiyoogan intte uuttaa harggidaagee geelladan beettiyaabaa gidikko hagaattuwa shoddidi xuuggidi moogidi, intte masaariyaa geeshshatettaa naagidi intte goshshaa harggiyaappe naxa oottana mala loyttidi zoreetes giyoogaa. Ollaa bookkiiddi qassi ollay 1 meetiriyaanne aahotettay 1 meetiriyaa, adussatettay 2 meetiriyaa. Dugetta xilqqetiya qassi 60 meetiriyan booraa goyishin simmidi he musidi wooqqidi wurennan diishin shittay pude kiyenna mala biitta moogettidi biitta garssan aradda kiyana mala ootteettes giyoogaa. Miizzay miyaabaa gidikko qassi oshaara simmidikka qassi goshshaakko yiidi harggee harggiyaa bollan uuttaa bollan hara uuttaa bollan walakettiyo gishshawu hagaa mala oosuwaa minttidi xinqqaaqiyan oottiyoogan intte goshshaa harggiyaappe naxa oottidi intte goshshaa geeshshana mala. Qassi harggee oykkido uuttaa shoddido sohuwan boynaa malatiyaagaa tokkiyoogan biittay xaphoy garssan musidi wurana gakkanaashin hara kattaa laammiyoogan qassi ooratta goshshaa qassi uuttaa kessi tokkiyoogan intte goshshaa harggiyaappe uutta harggiyaappe naagana danddayeeta. Hachchi gallassan intte ha uutta harggiyaa timirttiyaa loyttidi ezggissido gishshawu galatays. Xoossi immo. مشتاقين.